Tatou tapuai i le Atua. Ia alalaga i le Alii le lalolagi uma, ia outou auauna atu i le Alii ma le fiafia. Omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te au. Aua e te lafoaina au i ou luma, aua foi e te aveeseina lou Agaga Paia ia te au. Ia e faafoisia mai ia te au le olioli o le olataga mai ia te oe, ia e taofi mauina foi o au ma le loto fiafia. Tatou tatalo. E saili atu o matou loto matitiva i lou mana alofa Agaga Paia e. E te utufia ma faatumu mai i lo matou gaogao ma le lē atoatoa, e faia ai ou viiga. Ua matou uluai tatalo ai ma valaau atu, ina se i e afio ifo mo i matou ma lau fanau tapuai uma nei, e faamaoni ai o matou loto e vivii ma faamanuina lou suafa silisili ese. Ia viia lau afio le Atua i le tapuaiga a ou tagata, i lenei uluai aso sa o le tausaga fou. E ala la matou tatalo ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou vivii i le Atua i Lona viiga e 144, 144 le viiga o le Atua. Ua ia faaola ia te. o le faitauina o le Tusi Paia, tusi filifilia o lenei uluai Aso Sa o lenei foi tausaga, ua maua mai lea i le tusi a le Perofeta o Ioelu i lona mataupu e 2, e faitauina mai le fuaiupu e 22 seia oo atu i le fuaiupu e 25. Ioelu mataupu e 2, fuaiupu e 22 i le 25. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. O manuvaefa o le vao e, aua tou te fefefe, auā ua tupu le mutia i mea e tataa ai manu o le vao, auā ua fua mai le laau i lona fua, o le mati atoa ma le vine ua matuā fua mai lava. Ia outou fiafia ma olioli i le Alii lo outou Atua, auā ua ia foaina faatatau mai ia te outou le uaga muamua, na te faatotoina ifo foi le ua mo outou, o le uaga muamua atoa ma le uaga mulimuli i le masina muamua. E tutumu mea e sasaa ai saito i saito, e taumasuasua o latou tuuga uaina i le uaina ma le suauu. Ou te taui atu ia te outou o tausaga na aina e le se akerise, ma le se aleka, ma le se kasili, ma le se kasama, o la'u itu taua tele na ou auina atu ia te outou. Ia faamanuia tele mai le Atua i lo tatou faalogo i Lana Afioga. Ia i le Atua e toatasi o lo tatou Faaola e ala iā Iesu Keriso lo tatou Alii, le viiga ma le mamalu, o le malosi ma le pule i le amataga, i nei ona po, e a le tu, a le tu lava. Amene. Se o tatou tatalo. Le Atua faavavau e, ua fai lava oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atu laulau. O le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. E vivii atu i lau afio le lagi atoa ma le lalolagi. Ua le mafai lava e o matou tagata faatauvaa ona fuaina le lautele ma le umi, le maualuga ma le loloto o lou alofa le mavae ia i matou. Ua fou pea ma anoanoai au meaalofa mo i matou. I le ua faliu le la i lona tauafiafi, ua ifo atu i tafailagi la matou savaliga o lena foi tausaga. Ae faafetai Tama e, ua saoamo i lou aao taitai mai, ua saogalemu ai pea i matou ai faalavelave e tutupu mai. Ua too i tai la matou folauga o lenei foi tausaga. Taitai malaga lau afio e manuia ai. Ua alafai mai lau fanau i lenei taeao i le manuia. I le ua mou malie atu le pogisa sa matou malōlō ma momoe pei o tagata ua leai o se faamoemoe. Ae faafetai i le ola ma le manava, le malosi maua pea e o matou tagata i lea aso ma lea aso. Ua matou mautinoa lava, ua taunuu o matou faamoemoega uma ona o lou alofa ma lou faatasi mai. Ua faamalieina lo matou galala ma le fia aai i la le tino, i le mafaufau ma la le agaga. Le Alii e, ua malie o, ua malie malo o lau pule lea faafetai. I le feagai ai foi o nisi o lau fanau ma faanoanoaga, ona o pelega o mafutaga motusia i le oti. Ae faafetai Tama e i lau meaalofa o le faatuatua, ua aumaia o le faamafanafanaga silisili i o matou loto ma agaga. Faafetai i au Afioga ola ua faamauina i le Tusi Paia, ua aoao ma faatonu mai, i ala uma matou te savavali ai. Ua taialaina ai i matou i taimi matou te fetaiai ai ma luitau ma mafatū o le ola. Faafetai Agaga Paia e, i lou tautoaluaina pea o i matou i so o se ala o lo matou valaauina. Faafetai tele mo le faaaogaina o matou tagata faatauvaa mo au feau, aemaise le saunia pea o matou loto e talia lau upu e ola ai. Faafetai i lou soifua ofoina atoa mai e ala i le soifua faaola o Iesu Keriso, le Mesia na augatupulaga o valoia, o le na maliu mo le faamagaloina o agasala a le lalolagi, o lona toe soifua manumalo mai i le tuugamau, ua aumaia o se faamoemoe fou mo le tagata. Le Atua alofa e, ua matou faatoese lava i lo matou vaivai, ua le usitaia pea lava pea taiala ua uma ona tuuina mai mo le manuia o le tagata na e fai. Ua matou faalagolago pea i si o matou malosi itiiti ua matou maua, ma le iloa faale-tagata e alualu gata. Ua matou le saili atu i lau afio o le puna o le poto ma le atamai silisili. Peitai e ese mamao le mea ua tosina i ai o matou loto, ina ia tali i o matou lava manao. Faamagalo i matou, Tama e, i le telelise o matou manatu i le tilomasae ma le faamasino atu, a ua telegese i lo matou faamasino ifo iā i matou lava, i le anoanoai o matou foi sesē ma vaivaiga. La lea ua solo ai le falute ma ua fevaevaea'i ai aiga, nuu ma atunuu, ma mafutaga sa aputi ma pelē i o matou loto ma agaga. O ia mea uma ma le anoanoai o matou aleu ma sesē, ua matou tatalo lava ia ui magalo i matou uma i le toto taua o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Le Atua faafofoga tatalo e, tatou ma lau afio i la matou savaliga o lenei foi tausaga ma le agai atu i le lumanai. Ua na o oe lava matou te saili fesoasoani i ai, se i vaeluaina mai mo i matou lou poto ma le mafaufau lelei e taitaiina ai o matou olaga, aemaise i taimi e fesouaina ai o matou ala, pe a ae mauga ma ifo vanu le faigamalaga. Faamanuia i lau Ekalesia ma ana feau o le talalelei. Faamanuia i aoga ma seminare o lo o aotauina ai fanau mo lau feau ma lau galuega. Faamanuia le Alii e i nai o matou tamā ma tinā matutua, i mai o le tino o latou feagai. Fomai sili lau afio i o latou tino ma agaga. Faamanuia le Atua e i nai a matou fanau, ia faatupuina pea i o latou loto le fiafia i le ola sailiili atu i lau afio, o le puna o le poto ma le atamai silisili. Faamanuia i lenei atunuu ua matou aumau ai, aemaise foi le Alii e le atu Samoa atoa i nai o matou aiga ma nuu, faapea Samoa aitaumalele i so o se atunuu e mamao ua nonofo ai, le lalolagi vevesi ma e o maua i mafatiaga ma faanoanoaga. Ua matou tatalo lava se i faamaise ma faamafanafana oe le Tama. Faamanuia ia i latou o alolofa mai, faamanuia ia i latou o fai i matou ma o latou fili. Ia aua lava ne i o matou saili e taui ma sui, a ia matou iloa ona faamagalo atu, pe a matou faalogo i lou finagalo fetalaia mai. Se i tautoaluaina e lau afio lau auauna, ia tumu pea le utu a lo matou Tama Toeaina i le poto silisili e to mai i lau afio. Foai le gagana e fesootai ai. Ia alu ma le mana lou finagalo folafolaina, o a matou talotaloga ia Tama e, faatasi ai ma le tele o tatalo leleoa i o matou lava loto taitoatasi. Ua tuuina atu ma le faatuatua ola o matou loto, ua e faafofogaina loto o lau fanau. I le suafa manumalo o Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai a matou talotaloga uma. Amene. Tatou toe pepese i le pese e 117. 117 le pese. E faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei foi taeao, aemaise o lenei tapuaiga muamua o le tausaga fou 2024. Matou te tuuina atu le lima o le faatalofa, ia agalelei le Alii i lo outou soifua ma lo matou ola, i le tatou savaliga o lenei tausaga. Faamanuia atu ai le tausaga fou i le mamalu o le au tapuai, ae tainane sa eseese o Samoa o papaaao ma afifio i so o se tulimanu o le lalolagi, e oo lava foi i mamalu o le aufaigaluega, fai ma sui o lenei foi itu o le galuega, matou te faamanuia atu le tausaga fou. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ua maua le matua o le lauga o lenei foi Aso Sa i le Tusi o Tapuaiga, Ioelu i lona mataupu e 2, o lo o faamamafaina le fuaiupu e 23. O outou foi o le fanau a Siona e, ia outou fiafia ma olioli i le Alii i lo outou Atua, auā ua ia foaina faatatau mai ia te outou le uaga muamua. Na te faatotō ifo foi le uaga mulimuli i le masina muamua. O outou foi o le fanau a Siona e, ia outou fiafia ma olioli i le Alii lo outou Atua, auā ua ia foaina faatatau mai ia te outou le uaga muamua. Na te faatotōina ifo foi le uaga mulimuli i le masina muamua. Ua fai ma autū o lenei uluai Aso Sa, e toe maleifua le foafoaga. E toe maleifua le foafoaga, pe e toe ala mai le foafoaga. O tua o afā, e i ai maninoa. O se fuaitau a Samoa ua faamatalaina ai le faamoemoe fou i tagata i le mavae o puapuaga i afā. Ua avatua le faalototele ma le saogalemu i tagata i le mavae o tiga ma puapuaga e aumaia e aso lagilagia ma afā sa feagai ma le atunuu. O ni upu ua totoina ai le faamoemoe fou i loto ma manatu o tagata ua feagai ma mafatiaga, ona o le faatamaia o mea toto e faalagolago i ai le tausia o le ola i aso uma. O se faalototele foi mo le tagata o feagai ma le soifua mafatia ona o mai, ina ia le uma le faamoemoe i le Atua i lana faamalologa, e ui mai i togafitiga ma auala eseese ua saili i ai le maloloina. E faapea se manatu na tulai mai i le vaitau puapuaga o Samoa i afā tetele e lua na aafia ai le tamaoaiga tau faatoaga o le atunuu, ina ua faaleagaina e le afā o Ofa ma Valelia i le 1990 ma le 1991. Peitai, o le tuanai o ia mafatiaga, na vaaia ai le toe totogo mai o le laufanua ua faatafunaina e matagi. O le eleele na foliga ua leai se ola, auā ua suia lona lanumeamata sa i ai i le enaena. Peitai, o le mavae o ni nai masina pe tausaga, ona toe vaaia lea o le maua o lau o laau atoa ma le fotu mai o fuata eseese o laau pei ona i ai. O laufanua sa faatamaia e le matagi ma le vai, ua toe maua le ola. O le foafoaga ua foi mai i ai le ola, ina ua toe faafoi e le Atua le ola i le eleele pei ona masani ai, i lona natura na foafoaina ai e le Atua i le amataga. O le foafoaga ua toe ala mai. E faapea se ata ua aumaia e le tusi faitau na amata ai tapuaiga i lenei tausaga fou, i le tuanai o fuifuilotu ma sauniga amata o lenei tausaga fou, ua aumaia ai le faamoemoe mo le tausaga fou i le valaau a le perofeta o Ioelu i le nuu o Iuta, ia salamo mai le agasala, ae faasaga atu i le Atua ma le faamaoni. Na o lea e mafai ona toe foi ai manuia i le nuu. Ua faapea mai le Alii, ia outou toe foi mai ia te au ma outou loto atoa, ma le anapogi ma le fetagisi, ma le tagiauē. Ia outou saeia outou loto, ae le o outou ofu, ma toe foi i le Alii lo outou Atua. O le valaau ia faanoanoa ma ia matua faaalia le Salamo i luma o le Atua, ona o le faatamala ma le tuua o Lona alofa, ae faasaga i o latou lava ala leaga ma le iloa. O le perofeta o Ioelu, ua ia folafola atu le faamasinoga a le Atua ia Ierusalema. O lea faamasinoga, ua afifi mai lea i mafatiaga e aumaia e se latou te faatamaia faatoaga ma le laufanua. Ua fautuaina ai e Ioelu le nuu ia talaina le anapogi e faitaulaga, ia tatalo ma anapopogi ona o le puapuaga o Iuta. Ia aofia tagata uma, mai lava i tagata matutua seia oo i tamaiti, o pepe fesusui e oo i faatoa nofotane ma faatoa faiava. O faitaulaga foi ia fesili atu i le Alii ina ia faasaoina le nuu, aua o lea mafatiaga e aumaia e se e puapuagatia ai le nuu atoa, o tagata, o manu ma faatoaga e aafia ai. O mea na tuua e le se kasama, ua aina ia e le se akerise. O le mea na tuua e le se akerise, ua aina ia e le se aleka. O mea foi na tuua e le se aleka, e aina ia e le se kasili. Ala mai ia outou ua ona ma fetagisi, ia uio foi outou uma o e inu uaina, auā tou te le toe feinu lava i se suāvine. Ua faamatalaina e le perofeta lea puapuaga e oo mai i le eleele ma le laufanua o le nuu, o se mala e feagai ma Iuta. O le faaleagaina o le laufanua e faamativaina ai ma oge le laufanua, e mafatia ai tagata ma meaola. Ua fano le laufanua, ua faanoanoa le laueleele, auā ua fano le saito, ua velasia le uaina, o le a uma le suauu. E ui e le o mautu se taimi ua tuuina i ai le valoaga a le perofeta, auā ua le taua lava se tupu o le Malo o Iuta po o Isaraelu i lana tusi. Peitai, o lo o lilifa manatu o le aufaitofa o le Tusi Paia i le taimi mulimuli o le faatamaia o le Malo o Iuta e Papelonia, ma ua auina atu uluai tagata o Iuta i le tafeaga. O lea ua iloa ai le ogaoga ma le matautia o le aso o le Alii ua taua e le perofeta. Peitai le vaega o le tusi ua avea nei ma tusi faitau o lenei Aso Sa muamua, o lo o aumaia ai le faamoemoe fou mo le nuu ma tagata o lo o ogotia i puapuaga. O la le perofeta, e faia e le Atua le mea sili ma toe faafoi le lelei i le laufanua ia toe fua tele mai. Ua ia valoia foi le laveaiina o Iuta mai ona fili ai nuu i matu, aua o au mai le itu i matu, e tulia e le Atua i fanua naumati ma gaogao e lailoa ai. E faamaoni le Atua i lona tausia o lana pitolaau o le feagaiga ma ona tagata. Ua valaauina e le perofeta Ierusalema ia fiafia i lo latou Atua. E avatua le faamoemoe mo le nuu i ona puapuaga. O se perofetaga i manuia ma mea lelei e faia e le Atua mo tagata, e faasaga atu ma le faamaoni ia te ia. Aua o manuia i le ola tausia i mea o le lalolagi, atoa ma le soifua lilo i le agaga, e aumaia e le Malo o le Mesia i tagata. O valoaga i le oo mai o timu ma uaga, e aumaia manuia mo le eleele. O le timu ua avatua le ola i le eleele mativa, ina ua faatamaia e se, ua aveesea e se le ai o le eleele. E tutupu ai manuia mo tagata ma meaola uma. Peitai, o le toto ifo o timu mai le lagi, o le faailoga o le ola ma le faamoemoe fou ua aumaia e le Atua, ma aveesea ai le mativa ma le leai o se ola sa i le laufanua. O le faailoga foi o le Atua ua afio ifo e faaola i ona tagata puapuagatia. E ui lava i lea, ua tuu e ia ona faailoga i lona agalelei mai ma foai mai o ua mai le lagi ia te i tatou, ma tausaga o fuata a le tau, ma ona faamalilie i o tatou loto i le mea e ai ma le olioli. Aua o le uaga muamua ua faasusu i mea ua totoina, a o le uaga mulimuli mo le saunia i seleselega i le matua o faatoaga. O tamaoaiga o le Atua ua toto ifo ma tafe atu i tagata ma meaola e ola ai, e olioli ai le eleele naumati. O mauga iti foi e alalaga ma le fiafia, faapei ona pese le fai Salamo, ua e faaee i le tausaga le palealii o lou agalelei. O auala ua tautulu ai mea lololo, ua tautulu ai i le vao i mea e tataa ai manu. O mauga foi ua fusia ia i le fusi i le fiafia. O mea e tataa ai manu ua lilo ia i lafu mamoe, ua ufitia foi vanu i saito, ua latou alalaga fiafia, ua pepese lava. Ua faamanuia le Atua i le nuu, ua ia toe faafoi manuia i le eleele. Ua faatumuina ona falesaito ma ona fale uaina, atoa foi ma ona tuugasuauu ua taumasuasua. O lea e pese fiafia ai vanu, ona o manuia o timu, ua na faasusu ma totogo ai laau ma vao, ua taofia le suavai ma faasoa atu lea manuia i le foafoaga. Ua fua tele mai ai le eleele ma maua ai manuia mo laau ma manu atoa ma tagata. O le Atua ua ia toe faafoi ia Iuta o manuia, atoa ma le mamalu ia Ierusalema. Ua alaga ai Ioeli e faailoa atu le finagalo faamagalo o le Atua i ona tagata. O lea e ao ai i tagata ona fiafia ma olioli loto i le Atua, ona o manuia ua latou aeaeina. Aua o latou seleselega, o fua ia o lo latou malosi, ua faamanuia i ai le Atua. Ua faamautinoa atu foi le toe maua o manuia na misia e le nuu i tausaga na faatamaia ai e se le laufanua. O le Atua na te toe faafoi manuia mai tausaga na feagai ai le nuu ma puapuaga. Aua o le faaleagaina o le eleele e se, ua le o se afaina itiiti, a ua faamauina le aina e se o mea uma, ma oo ai ina faaleagaina le tamaoaiga o Iuta atoa ma le ola tausia o tagata. Peitai, ua faamautinoa atu e le perofeta i tagata le alofa o le Atua e toe faafoi ai i manuia sautualasi le laufanua faapei ona i ai. O le Atua ua ia faafoi i manuia o le nuu mai tausaga na faaleagaina ai e se ona laufanua. O se amataga fou mo tagata ma le eleele. Natou te le toe maua mai le taimi po o le tausaga o le tuanai sa mafatia ma puapuagatia ai. Peitai, e mafaia e le Atua ona toe aumaia ia ia i latou o manuia o tausaga ma aso sa aafia ai i puapuaga o latou olaga. O le uiga lea o le feau tauina atu e Ioelu i tagata o Ierusalema ma Iuta, o le Atua e fou ai le ola o le nuu. O le Atua foi e toe ola ai le foafoaga ai lona faaleagaina. O tua o afa o i ai maninoa. A tatou savavali atu i le amataga o le ta malaga o lenei tausaga fou, ua aumaia e le perofeta o Ioelu se faamanatu taua e fai ma oso o le ta malaga umi o lenei tausaga. Ia manatua le Atua i o ta ala. O se mea na galo ma faagalogalo e Iuta, na oo ai puapuaga i le nuu ma aoaina ai e le Atua i le malosi faafitafita o isi malo ma mea o le natura. Ua faapea le tusi o lenei Aso Sa, ua faaaogaina e le Atua se e aoaoina ai le loto faamaualuga o tagata. Fetalai atu ai le Atua i le perofeta, ia tau atu i le nuu, ou te taui atu ia te outou o tausaga na aina e le se akerise, ma le se aleka, ma le se kasili, ma le se kasama. O lau itu taua tele na ou auina atu ia te outou. E ui lava e le o iloa tino le taimi na taunuu ai lea mala iā Iuta, peitai, o se faamanatu taua mo tagata. E taufai galulue mea uma o le foafoaga e faailoa mai ai le finagalo alofa o le Atua i le lalolagi. Ua leai foi se malosi i le lalolagi e mafai ona tetee atu i lona mana silisili ese, faapei ona tatou i ai foi i le faamai. Aua ua ia te Ia le malosi sili e faia ai vavega ma faataunuu ai Lona finagalo i le mea ua Ia finagalo i ai. Peitai, ua le o se tagata o Ia e faaalualuo ai lona toasa i le le usitai o tagata, ae liliu mai ona fofoga alofa ina ua faasaga faamaoni atu lona nuu ia te ia. E ui ina tuai le laveaiina o Iuta ai le tafeaga tele, ae na saunia lava e le Atua le ala e le i itea e Iuta e oo atu ai lona faaolataga i lona nuu. Ina ua avea Kuresa le tupu o nuu ese e fai ma faaola ma toe faafoi ai Iuta e fausia le malumalu ma nofoia eleele sa faatafunaina. O se faamanatu mo i tatou, ia le tuua le Atua i le faatinoina o fatuaiga o nafa, o tofiga ma valaauina i lenei tausaga, e manuia ai lau faigamalaga ma faigofie ai le faatinoina o ou faiva i faaiuga e te faia o lenei tausaga. Ia le faataga taliga tuli i lona musuia o tatou loto e Lona Agaga Paia, e faia ai le mea lelei i taimi uma, tusa lava po o le a le tau, aua na te toe saunia foi ala faigofie ma manino e faasaoina ai o tatou ala e tau atu i ona manuia. O se tasi o ala o le fanau fouina na fai atu ai Ioelu ia Ierusalema ma Iuta, ia salamo, o le ala o le faamamaina ma le iloa ona faamaualalo le loto e talia ai sese, ae faanaunau atu i le Atua e moni ai le ola faamagaloina. Na fai atu Ioelu i le nuu, ia sae ia outou loto, ae le o outou ofu. Ua faamatalaina ai le Salamo e fiafia i ai le Atua. O le loto ua faamaualalo, ma le agaga ua liliuina faamaoni e le Atua i Lona alofa tunoa. Ua aumaia ai o se fafagu i lo tatou amatalia o lenei foi tausaga fou, ia salamo ma liliu ese i ala sa tautevateva ai le olaga faatuatua i le Atua i lena tausaga. Ia tiai le faalotolotolua i le faatuatua, atoa ma le loto maaa i mea e ao ona tuua, a ia faasaga atu i le faamoemoe fou i le mana o le Atua e mafaia ai ona tumau lo tatou olaina o le olaga salamo faamaoni. Ola Iesu, o le tago lona lima i le sua o tosina ma tepa i tua, e le tatau ia i le Malo o le Atua. O se lapataiga, ia le faalavelaveina e mea o le olaga ma fefoifoiai i le olaga salamo o tatou olaga i le faia o le finagalo o le Atua. Ia vaai atu ma le faatuatua faamaoni i le Atua, tatou te maua ai le laveaiina i mafatiaga ma puapuaga tatou te fetaiai, aua na te faamalosia o tatou loto e onosaia ai tiga o le olaga e maua i lo tatou faia o Lona finagalo alofa. Tau atu a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Roma, Po ua faatauvaa ea ia te oe le faaulai o Lona agamalu ma Lona faapalepale ma Lona onosai? O lo o e le iloa e taitaiina oe e le agamalu o le Atua i le Salamo? O le iloa o Lona alofa e taitaiina i tatou i le Salamo. Ua le o se manatu e gata i o tatou mafaufau, peitai o le olaga e tatau ona tatou ola ai. Ia faaali atu lea matagofie o le Atua i o tatou olaga i lenei tausaga fou. O Lona alofa e fuatele mai ai le toafa, e avatua le ola i le eleele ma laufanua lafulafua, faapei ona Ia toe faatupuina le fanua i le uaga muamua i le masina muamua ma le uaga mulimuli i le taimi e matua ai faatoaga mo seleselega. Ua aoao mai le alofa o le Atua i tagata, ia le popole vale i le lumanai, aua e faia e le Atua mea silisili pe afai tatou te matua faasaga atu ia te Ia i le faamaoni. Afai na te avatua le ola i le eleele, e le sili ea i tatou o palealii o ana mea na fai ona ia alofaina? Faapei ona fetalai atu Iesu, o lenei, aua ne i outou popole ma faapea ane, ni a mea tatou te aai ai, ni a foi mea tatou te inu ai, ni a foi mea tatou te oofu ai. A ia outou muai saili lona malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Faamanatu mai ai e Iesu le faasiliina o le tagata e le Atua nai lo mea o le foafoaga. E tatau ai le loto malie, ia talia foi ma le loto faafetai ona manuia ua ia foai mai. Ua faatauaina ai le fiafia i mea ua faia e le Atua i o tatou olaga i taimi uma. Afai na tutupu ai tiga, peitai o na tiga ua aoaoina ai tatou i mea e ao ona tatou tuua ma galuega lelei e ao ona tatou faia. Aua ua galue mai le Atua i o tatou ola i ia puapuaga, ua aoaoina lava i tatou uma i le faatuatua e faaola ma laveai mai le Atua ia i tatou. A o tatou folau atu i le amataga o le tatou folauga umi o lenei tausaga, ia mataala i mailei eseese a le fili, e lamatia ma osofia ai o tatou vaa i le malolosi o ana faaosoosoga. Ia taula pea o tatou faamoemoega i le Atua alofa faamagalo, o Le na afio ifo ina ia tatou maua le ola. O Lona maliu ma Ona puapuaga ua faaolaina ai le lalolagi. O Lona toe tu mamalu mai le tuugamau ma le oti, ua fai ma mitamitaga o le au faatuatua, Sa lutia le tagata i agasala e tele ma avea mafa. Peitai o le Atua ua ia toe manavaina mai le ola fou ua faaolaina ai le lalolagi uma. O outou foi o le fanau o Siona e, ia outou fiafia ma olioli i le Alii lo outou Atua, aua ua ia foaina faatatau mai ia te outou le uaga muamua, na te faatotoina ifo foi le uaga mulimuli i le masina muamua, e toe maleifua le foafoaga. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 351, 351 le pese. O le tatalo faamanuia. Tautoaluaina i lou alofa le savaliga a lau fanau i lenei tausaga fou, seia e taitai i ala saogalemu la matou folauga. Afai foi e lutia la matou faigamalaga i puapuaga, matou te tatalo atu se i susulu mai lou malamalama e toamalie ai o matou loto, ia le uma le faamoemoe atu i lou mana alofa, e maua i ai le ola ma le ola faafouina. Ia tumau ai pea lou manuia ma lou filemu le Atua lo matou Tama ia i matou ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi. Ia alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma le Agaga Paia, e faavavau e faavavau lava. Amene.